Өлүөнэ өрүс мууһун хамсааһынынан уонна халаан кэминэн бүгүҥҥү күҥҥэ Дьокуускай куорат ыксаллаах түгэҥҥэ толору бэлэмнээх. Бу туһунан уонна Табаҕатааҕы мыыска өрүс устуутун туруга Алексей Семенов матырыйаалыгар. Бүгүн сарсыарда 9 чаастан саҕалаан куорат эҥэригэр сытар бөһүөлэктэр эргэ табаҕа, хатас, тулагы бэлэм олорор. Ол курдук күн бэҕэһээ манна өрүс ыраас буоллаҕына муус аргыый хамсаан кытылга анньан эрэр. Ол эрэн уу таһыма аччыгый диэн гидропост үлэһиттэрэ бэлиэтииллэр. Саната этэр буоллаха ыам ыйын үһүс күнүттэн саҕалаан эргэ табаҕаҕа уонна Хаҥаласка гидропостар үлэлииллэр уонна үөһэннэн бесплотнай көтөр ааллар муус хаамыытын бэрэбиэркэлииллэр. Киһи аҕыс чаастан нулевой точканы отметкалаабыппыт. Ол онтон 2 метрэ алхон курдук таҕыста. Үс күн иһигэр. Муус чараас гынан баран уу аҕыйах буолан аргыйдык бара турар. Билигин прогноз быһыытынан иллэрээ күн Даркылаахха уу таһыма 1 метрэ үрдээн Респорт уонна Даркылаах ууга барыан сөп диэн сабаҕалыыллар. Баҕааҥҥы күн туругунан муус үөһээ кирбиитэ Дьокуускай куораттан 169 биэрэстэҕэ устан кэллэ. Муус күҥҥэ 58 биэрэстэни хамсыыр.